joto lukusongno. Chwng tini oro chini Tiprasa koktwma thumnairok kisisa jorani bagwi nai chwng kuthum laina nangkha, pal khe kok chaplaimani bisingtwi. Ang aswk kokno yang yang gorogwi sana thangla, main topic ni phaisingno chwng thanglaiyano. Tamoni bagwi chwng tini oro kuthum laikha hwnmale, chwng 2021 eba khe 2021 ni simi puila ADC haphang, Tipra Motha haphang khlai phuru. Aphuru simi no chwng chini Tiprasa koktwma thumnairokbo kaisa Kokborok Media Forum hinwi songchajak kha. Phiya bo founder rok aphuru swkang bai songchai tongma siya. Phiya ba chwng add wngmani hinkhe 2021 ni simi no aro add wnglaikha. Tei add wngmani yagulo chwng obo hai kheno samung rok tanglaikha, bisingo chwng chini joto koktwma thumnairok chwng pal baksa samung tanglaikha, tanglai phuru ni bisingo kung phuru ba kaham kheno tanglaiya, kung phuru ba kisa misa pherlaimung rok kebengmung nukjago. Teibo kotor kebengmung chwng nukjagwi mankha, bisingo hwnkhe chwng kwbangma sal romwi o Kokborok Media Forum ni bisingo chwng samung khlai tongmani. Chwng kwbangma kebengmung nukjagwi thangkha twrwk twrwk. Mungsa swk manang phasing rogo thangkha teibo chwng sep sap paina, kok sanani sujok maina, obo hai rok wngwi tongkha. Tini o Kokborok Media Forum o. Ani bagwi nai ang khoroksa ya, bo khoroksa ya, o forum ni joto house owner rok belai kheno bwkha bailaijak, kha khamlaijak. Tamo khe chwng tini forum ni bisingtwi sina nuknani thangkha hwnkhe chwng aboni kebo thani kunu chubachu maina samung tangna thangkha rogo. Obo hai kheno chwng bisaya bisingni wngwi thangkha. Obo hai mangno tongmung, chwng bo chwng kok chaplaimung panda khlaina thangkha hwnkhe, pal baksa khlaina thangkha hwnkhe, mangphuru member rok, house ni member rok thangmani wngwi mano, phiya ba aboni bisingo president hinwi tongo, secretary hinwi tongo, borokno chwng kunu uram uram jora rok maina thango, chwng meeting khlai thani rogo bo. Obo hai rok. Hwnkhe borok no chwng hamya majra berya, tamo khe chwng chini mothani samungno chwng khlaina thango, mothani samungo uram uram bono chwng khursajakhe twi kwlaio, bongni kok rok, bongni mung rok, tamo khe borok se house ni eba mothani samung tangnai tangphang rok ba. Hwnkhe sal kisa swkang chwng obo hai manthaio kotor kebengmung chwng nukjagwi thangkha, a bisingo chwng aboni chini bwkhani mote chwng wngliya, chwng chini manthaino chwng kiphilwi manliya. Haini bagwi chwng tini kok chaplaimung, chwng o forum o tonglailiya wngwi nai, phaidi chwng oro joto nongkhorlai chuwano. Joto a kokni bisingo jotono agree wnglaikha, kutulani wnglaikha, nongkhornani wnglaikha. Bongni Kokborok Media Forum to abo tongwi mano, abono chwng swbaina thangya, phiya ba chwng khoroksa khoroknwi chwng khe abono yakarwi sinai, chwng kutuklai sinai. Sabo sabo ang abono mung saklainai, bebak sukurwi sai khwnarwni abo sini madam, ang only bo bo chini kutulkha, ang abo sini mung saklai rwano tabuk. Bebak chwng bono mankha 16 house, eba khe 16, Bangla bai khe 16. O 16 ta house kutulkha. Puila ono nukjagwi mankha chwng 1 number tongo Daily Koktun, 2 number tongo Dongor TV, 3 number tongo Swrang Chati, 4 number tongo Yakhrai TV, 5 number tongo Chumui TV, 6 number tongo Khorang Nini Ani, 7 number tongo Kok 24 Ghonta, 8 number tongo TMB, TMB Thansa Mwthangnai Bodol, 9 number tongo Dophani Kok, 10 number tongo Chini Kok TV, 11 number tongo North East Kokborok, 12 number tongo Nokbar TV, 13 number tongo Kwthar Awai, Kwthang Awai. 14 number tongo Laibuma TV. Hwnkhe 15 number hwnkhe aro bisingo no samung khlainai executive body o tongo khoroksa bukhukjak, bini mung kha Bina Debbarma. Bo belai kheno aboni chini Kokborok Media Forum ni samung rokno belai kheno chajakya wngkha, haini bagwi bo nongkhornani nangkha tini. Hwnkhe 16 number o Tiprasa Times Now, obo wngkha Akash Debbarmani. O khorok 16 tini nongkhorna nangkha Kokborok Media Forum ni wngwi. Chwng kokno kwbang khe salainani thangglak lukurok. Phaidi chwng main chwng chini jwngjal rok tamo tong, chwng aborokno sukrubwi chwng khwnalaiyano. chini madam ni khuktwi khe ang koinai madam no sukrubui full details nwng lukurokno sai khna rwdi. Chwng tani tini o khorok sidok house tani o Kokborok Media Forum yakarwi tini borok late wngna nangkha. Hambai. Khulumkha, koktwma naitongnai hayungni lukurokno, hasteni lukurokno. Norok saimano chwng oro joto koktwma thumnairok tei koktwma phunuknairok. Koktwma phunuk thanibo, koktwma thum thanibo kwbangma jwngjal phaio. Amo norok lukurokbo saimano, chwng niji baithangbo mano. Phiyaba o samung tangna thangtanibo chwng khe saklom nango. A saklom wngna thangtanibo no 2021 bisi Tipra Motha haprongo khamani yagulo All Tripura Kokborok Media Forum wngwi kaisa forum khajaka. Chwng joto o forum ni o sakni sakolomo chwng tongmani aswk sal. Tini o sakolomni ongkhornani bagwi chwng kokma chablaimani eba decision manmani reason wngkha chini bisingo kisa kese kereng. A kese kereng rang rini bisingtwi simiya, samung humungni bisingtwibo nukjakha. 2021 bisini simi forum khajakmani tini swk jora forum unregistered, means registered wngya khun. Aboni bisingo kwbangma forum ni membership nanani bagwi kwbangma form rijak, kebo chwng membership rwi maya. O forum ni president wngkha Kok Tripura ni chief editor Somir Debbarma, secretary Soren Koloi, age Kok Tripura ni staff tongmani, hwnkhe Vice President ang baithang Kwchangti Tiprasa kok Swrangchatini, hinkhe Assistant Secretary Bina Debbarma, ei omo hai tongmani. Hinkhe Treasurer wngkha Sujit Tripura. Obo hai kheno tei kwbangma gota khukon chwng tongo, borok executive body tei oro tongo kwbangmano je borok members rok tongbaimani o jagani. Hinkhe chwng tini o jaga media bwskango ma phaimani ba khuk ma khengmani reason wngkha 2021 ni simi tini swk jora chwng media forum ni saklomo tongphano, media forum ni bwkhaktwi chwng mungsa sep sap maya. A sep sep maya, tangwi maya, amo wngwi mano wng tong tongo bisingo kese kereng. Wngna khemisa bisingni bisingtwibo forum ni mungwi rogo project rok swnamjak kha, fund rok collect khlaijak kha, phiyaba a fund, a project media forum ni kubun executive body tai members rok ni khunjuo a nobar buya ba saimaya, omo hai rokbo. Hwnkhe kaisa saklom tongkha khe saklom mana nango, khe saklom manya. Romdi khoroksa swk media person bujak kha, tokjak kha, ba mungsa swk jwngjalo kwlai tongkha, hwnkhe thangwi physically thangwi chubai tong maya no maya. Physically thangwi maya ni bisingtwi rang ri phano chwng chubai maya. Mane kwbangma 2021 ni simi tini swk jora chwng kwbangma failure nukha mothani samungo ba forum ni samungo. Hwnkhe tabuk chwng yakra nangmani ekdom main reason hinkhe recently election 2023 Bidhan Sabha chongmani o election no kisa fund rok collect khlaijakha. Wngwi mano different political party no thani phano wngwi mano. But jeswk chini sa nangmani tei hinkhe kaisa kotor political party ni thani o kaisa fund naharjakha media forum ni mungwi. A fund media forum ni executive body bo saimaya, members rok bo saimaya. But jephuru sai mankha, khorang raise khai laikha, khorang tisa laikha. Je rang naharnai, bo gosiliya. A gosiya wngthani o mothani executive body, mothani members rok bar bar, bar bar ma sanglaikha, ma koilaikha. Hai phano gosili maya amo media forum ni rang hwnwi. Aboni bagwi waisiya, waniya, dui tin bar no bichar rok wngkha. Hai phano gosili maya. Paithago kaisa kotor bichar ni bisingtwi gosili mankha, manmani yagulo bakthani bo haino hai kese kereng. Kwbangma channel tongo, subscriber kwbang, kwbangma reporter tongo, kwbangma member tongo, kwbangma executive body tongo, pura active khe samung tango. Phiyaba a fund distribute khlai thani bo positive equality nukliya. Je ma tongmani baksa manliya, je maya tongnai rok sudu mankha. Romdi forum ni phatar ni borok no khobor rwjakha, forum ni bisingni borok khebo norjakha. I obo hai kwbangma kokni bisingtwi kha koilemung bakha nukjakha. Obo hai jora phai sok paikha, media forum ni kwnwi kwtham group tongo, WhatsApp group, executive group tongo, owner group tongo, preparatory committee group tongo. A jagao kubun admin no karwi tei kebo kok saimaya khlai jotono stop khe rwbaikha. Mane kebo kaham hamya sanani moto scope rwjakliya. Meeting wngkha president, secretary tai founder. Norok founder sabo hwnwi khujai mano, founder wngkha chini tabukni TTAADC ni EM Komol Koloi ni, Komol Koloi, hinkhe bo chini media forum ni bo khoroksa member. Hinkhe borok founder, hinkhe president hinkhe Somir Debbarma, secretary hinkhe Soren Koloi. Hinkhe borokni borokni sakolomno joto samungrok wng tongbaimani. But this time jephuru o fund collect khaijakmani yagulo distribute khlai thani bo chwng president, secretary, office bearer ba founder ni bisingtwi chwng positive action manliya. Chwng meeting ringkha, chwng executive body rok, member rok kok sanani bagwi chwng bar bar request rok khlaikha, but a request accept wngliya. In fact, chwng group o kok samani bisingtwi phano group o chwngno tei kok saimaya khlaiwi preparatory committee, owner group, executive body rogo chwngno kok saimaya khlaijakha. So chwng sini kaham hamya phano saibo manliya. Hingke chwng meeting rwkhe bo chwng meeting ma achukliya, borok kok lama salailiya. Hingke omo hai kwbangma bisingo kese kene wnglaikha. Ani bisingo kha kalaimung tongmani bisingtwi chwng executive body tai member, hingke o je chwng je channel ni mung khurajak chini takhuk khukon bo channel ni mung khurikha, obono phataro tongo. Tini baksa phailiya, oboni phataro bo tongo, borok yakar baikha media forum no. Media forum swbainani sini kunu intention kwrwi tongthung, khlailaithung, but omo hai ni bising, mothani bisingo omo hai kese kereng wnglaikha hingke kwrwngsao mwkhang nasilai samung tangnani belai tough wngkha. Aboni bagwi chwng ongkhornani bagwi decision manlakha. Hingke chwng tabuk tei kaisa gothona sana kwlaio, recently koktwma thumnai chini Sushila Debbarma bo election purpose o themrang rok bai choprojakha. Chwng media, as a media forum ni wngwi chwng physically thangwi bono chubai manliya. Rang ri to uni kok siko, physically suppose chwng thangwi chubai manliya. Hingke chwng media forum tamo bai khaka ba, media rokni koktwma thumnai rokni kaham hamya jorao samo bachanani, boni chaya hamya rokno chwng chubanani. Borokni mokolni muktwi hui maya phano, borokni khakchangma to chwng, mwkhangno to chwng khakchangma rwnani, borokno protection rwnani, amo bai se khakchangma bwle. But 2021 ni simi tini swk 2023 jora chwng a positive action chwng chini mothani chini forum ni bisingtwi chwng khlai manliya. Wngwi mano executive body rok failure wngna, wngwi mano members rok bo failure wngna, but motha naikolwi tongnai, mane forum naikolwi tongnai president, secretary, je founders, borokni bisingtwi chwng positive action maya, chwng support maya, chwng kok sanani scope rwjakya. Omo hai jorao chwng bahai khe kwrwngsa khe samung tangna sina ba. Aboni bagwi chwng ma chaplaikha, chwng tini simi media forum yakarkha. Nakar masano chwng norok hwnwi mano rang puisani bagwi yakarlaio hwnwi, rang puisa kotorya, thansa tei khakchangmung, kwtharlaimung, khoroksa tei khoroksano bujilaimung, amo bo kotor issue tongo. Nukhung khaka hwnkhe nukhungni pillar bo rama nango. Hwnkhe je nukhungo pillar se rapliya, saka o nwng kaibwswk building tangwi mano sa? Ani kok kahai ta, kaibwswk nwng tala tisanai? Mothani members rok, mothani executive body rok kok sai se maya o motha o, o association o, o forum o. Chwng omo forum no bahai khe bwskango agwi twlang thanai. Aboni bagwi chwng ma uansukha, chwng tongwi manlai glak kha. Chini chwng ma ongkhor laisinai hinwi chwng kok ma chaplaikha. Tini oro je tongnai rok no nuk tongo kheno tei tongo, joto phaibailiya. Aswkno chaya chaya tongkha nakardi, koktwmani samung to chwng khlai thanai, chwng yakarya. Norok bwskangni salo chini channel ni bisingtwi, o je tongo joto channel ni bisingtwi chwng Tripura hasteni nang tongmani koktwmano chwng phunugwi tongnai, koktwma thumnani, koktwma phunuknani chwng choya. Aswkno.